Daagim ascassa. Abak nemeeteh nanninna addah taamalay doorreh nana bartilme raxsimakay corrik yangitalme cedini soltaamit nan faddimtamay caddoysen. Itiyoobiya kee Chayinay bucur ellan gilloonoh yenen angaarawi cusbusoonoh sittingey abeenimi caddowte. Neekata taggeetinta massakaddalle toobokoy, assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Siini kadcokoy abbuk sugteenin daagim ascassay cimbo daagu fangaxeyyo daagu luksiluktanimyo Faatuma Macara. Abak nemeeteh nanninna addah taamalay doorreh nana bartilme raxsimakay corrik yangitalme cedini soltaamit nan faddimtamay caddoysen. Ada akbaar ladda fukutuy Maxammad Seeku kattaatenno. Abak nemeeteh nenih nanninna addah taamalay doorreh nenih nan partitme raxsimakay corrik yenih yangitalme cedini sohoy taamitan faddimtamay leedam missoynakay ciggiila pirezidaanteh yenih nan gifta Adan Faaraxay caddoysen. Geyneh nenih nan maysol diggowakay imtixaaniteki taturakay intah tanih tan madcol 3 ayroh gerstak sugeh yenih yan walal gudguduluy dimmuma daffeysakay gabak akkalenih yaninimi timiddige. Tama gudguduluy baacokuy wakti caalatay aydaaduy baacoku saay kee salaam caagidal walal elle abeenih yaninimi timiddige. Tama gudguduk elle cabuluy geytimeh yenih yan gifta Adan Faaraxay tama gudgudutuy tenggeleh tanih tan miraaciney ukseh yenih yan barabarsaleh tanih tan esseroorahay raddiy elle gacseh yanimi timiddige. Mano gidbaay tama yaqluk eenim kee doolat addah gersitey saay kee salaam caagiday wagitaamalay leeda parti diggalukuy elle taamit aktimeeteh tanimi caddoyse. Leeda partey naharal elle daffesseh tanih tan gersiti caddoluy daffesseh tanih tan dimmoomay macar bahsiisakay kah geddannah abaanamay partiyey ummatta daculuy oggol geysiisaanamay dadalaka kah geddanna kee doolat dudday macarroysa gedaanamay faddimtah tanimi caddoyse. Tama gersitey macar baahuhuy miraaciney mablac caddol abnih caddol inkittenaaneh sinnikey macarroysakay Itiyoopiyah inkittenaaneh caddoluy dudda bahsiisaanamal taamitaanam faddimtam kinnih tanimi yascasse. Leeda partih gersoy Itiyoopiyay dudda bahsiisaanamay adam badic ceelo diggoysaanah ummattakay daddos esserooray fidga kah geytannah abaanamay cadli gersoysay diggoysaanamay ummattakay daddos gabah agley dadlisaanamay leeda partik addak gersitey kusaacisakay miraaciini leh yenih yan duddi boolay missoysaanah uma adda caalatitey daylisakay tanih tan gersoy baacom milaaguhuy ibbideenih yenin afkanal arac dagsaanam faddimtam leeda partik gersit kinnih tanimi caddoyse. Leeda partey miraacisah tanih tan parti kinnukuy leh tanih tan curriinot antafaacukuy mecennalay mece dintoh diinisaanam faddimtah tanimi caddoyse. Itiyoobiya kee Chayinay bucur ellan gilloonoh yenen angaarawi cusbusoonohoy sittingey abeenimi caddowte. Ada akbaar ladda fukutuy Maxammad Cabdu kattaatenno. Itiyoobiya kee Chayinay bucur ellan gitteloonoh yenen fantaaraway elle diggoosaanan dicintah tanih tan gurralay sittingey aben. Itiyoobiya kee Chayinakay bucur ellan gitte caddolloonoh yenen fantaaraway cusbusoonoh sittingey abeenih yanimi caddowte. Ambaasaadder Teferra Derribuy Chayinak bucuren malakay baadakay 2030 yenih yan Niihunshungoy ayro kormah Eeshiyak Afrika caagidakay baadak 130 yenih yan Liishungullukoy walalay gersen. Tama walaleh arcalay wakti caalat kee kalah kaadukoy bucur ellan gitteetal luksugeenih yenen fantaaraway elle diggoosaanan dicintah tanih tan gurral baarleh yenih yan walalay gersen. Tama walalal kaadukoy fooca fanahay bucur ellan gitteetalay loonoh yenen fantaarawa diggoosakay 2020nan dicintah tanih tan gurral walal gersakay bucur ellan gittel daluy taamoomaka diggowtah taninnah sittingey aben. 20 baaroora fanatay yenih yan bucur ellan gitteetalay meceh yenih yan murtitteeta amritukoy mece cadaagalle geytintah dicintah tanih tan gurra waksiisak walalay gersen. Federaalakay artificial intelligence 20 miliyoonih birrik daga takkeh tan smart CCTV camera cokoluy Cafarra kaakayah abeenih yanimi caddowte. Ada akbaar ladda fukutuy Maxammad Cabdu kattaatenno. Federaalak artificial intelligence 20 milyaneh birrik dagabah tanduudah tanihtan smart CCTV camera cokoloy Qafarrak kee habenihyen may caddowtem. Tamma cokol abtih tanihtan artificial intelligence kee smart CCTV project director yanihyan Sebseb Cusmaan la caddowsih yannalay federaalak artificial intelligence Qafarrak kee habtih tanihtan smart CCTV camera cokoloy magaalol say kee salaam dacrisanan dubuh yannay ayyunti nagaynaani diggosakay gaanuun kiroh takkeh tanihtan angogoyte sisi guddirit lowsiisoonu si door digir tanduudah tanihtan marxa guritek yanneh tani masxasokoy baahenihyanin CCTV camera cokoloy 360 degree tayballeh gaanuun kiroh takkeh tanihtan angogoyte ta lowsiisoonuhoy si door digir tanduudah tanihtan camerarik yanneh tani masxasokoy 10,000 kilometer tayballeh duuduntah tanihtan camerariyey sittat 20 takkeh tani cokoloh baahenihyen may caddoysem. Tamma cokol gabalakak tabsenihyanin rakaakiyakah say kee salaam biirokoy xiggila saqala yanihyan Gifta Gaddo Camula la caddowsih yannalay say kee salaam dacrisanam xaddoloy wakti teknoloji tantificekoy ummattah say kee salaam dacrisoonu si door digir tanduudah tanihtan CCTV camera cokolok yanneh tani may caddoysam. Ethiopia-ka Artificial Intelligence Institute cokoluh nihticeeh tanimi. Camerarika faddimtami say kee salaam diggosnoy. Magaalol kaadullaka Smart City Project yanah baacoh xaddoli binihan project yanihi. Awaya nihicen camerariki kaddam giffitah tanihtan 10,020 kilometer fanaha katattah, cultah, raacisan dictah tanihtan camerari detanihi. Addis Ababa kalih maraka cimmo rakaakayne. Cimmoh nanu wenihi kaddam ruffuddenah keenih kaadullaka faatitkak dayosnah nihnana cokolu kinnimis sabbataha. Tonnal tanimika faddimtama maca Smart City ya wacdi wo ummatta geytan faddimta ayfa finkihi, caadak gitay dumallak uksu hiyyak barsali gurrala, teknoloji tantafeci maggiyanak gidi. Yayse yanihan dalot le safali yanihan tamatak gidi yanma. Ni sector xaddok ginna wacdi say kee salaam dacrisanah ummattah say kee salaama baacoh say kee salaam dacrisanah yanimi. Faddimtahay wonnah tanihtan daxayro asaacatal ni rakaakaya, elle yanihan xaalato ginna wacdi halak, geographic ginneki, namma doolatat, yero doolatittek xuduuduh nani. Baacoh xaddol kaad bara barsale rakaakaytet xuduuduh nani. Boolul baxra tabanih gaba Ethiopia cultah tawcih tanihtan kaadu import export highway addak girah yanihan rakaakay kinnino. Farewayay xarbi elleyofi yanihan dariifalay bara barsale gaar ciino kee gaanuun kiroh takkeh tanihtan angogoytetay baarlukoy tamballeh tani masxasokoy umeynit kee gaar ciinob tanduuduntah tanihtan dagortey lowsis gubatoonuhoy say xaylat dubuh yantificenin dubuk yannay marxa guritte tantificekoy gaanuun dagarracakah diggosanah yannah si door digir tanduuduntah tani camerattek yanneh tani may caddoysam. Inkih kah naargennah tatrih yanihan. Amma sidi xasanata xarbi addat tatrusni. Xarbi yanama imecitamkah baysannaha umaane dalah yederre xabakab. Mucuk suktemiki yederenimik gadda samak baysa, siyah darro ix baysa, dabca baysa, infrastructure wa baysi xabahay, inkih kah naargennah, woh ni baacol tekkeh, nil tekkeh. Tonna lukkaadu xarbi mice saami haysitamaray xarbaddata yaakubeh yandarreh, yani toh yanama biilenit ya wanjalenyakak kinnah ninan xayli, bara barsale gital. Wo xarbiti tudic le, wo xarbit nafcikah yaakubeh yanihan mar yani barsaluk garaacay. Gita kiroh tanihtan cadaa gabittah tanihtan woysarah marittetay. Kontorbandi kaadabah yanihan mar yani. Tohi sabbitihi kulli baacok wo xarbi sabab baheni. Safale xamik kaadulla kaddi xurri nakkulicinah ninan gitala, ninni baacoke ninni ummattah salaam diggosnuhu nanficilihi yanama asilahay. Illa xabol kaadokoy CCTV camera cokoloy keenih baahenih yaninih yay Samara keelogi magaalal heelonuh yani masxasokoy federaalak artificial intelligence keenih baaheh yanihan cokoloh gadday gaxsem. Away silax neh baaheni, edde haynu wayna baaco kaadu logiyake Samara magaala way doorremi, location kaadu kak beenihi sunoy. Design kah bixissihenihi, ya duurenih bixselon kaadna. Toh kamakka coku, Teele ke mabrat hayli kaadu keenik faddimtan tana way fiber wo network caagit faddimah teele caddulu kimal wo marassecneh ke yaabisneh. Wo doorre heneh hinnan location waa ke kel daffesnah heneh hinnan situation room siitat yaleenin. Logi hayneh heneh hinnan camera akkel heneh hinnan central roomtu elle tan goroh teneh gita abbah yeneh. Catotta camera neh ceendu bokinna installation eddeneh baanamih. Ittingi kaadu keenin habnen kinnim sabbitih. Ne coklele nuh ahi mara cata insha Allah kaddamte miggeki alsaay alsaake garabak biso nekma beytaay. Toho kodrih logiya ke Samarak culmaay mawcaay magaala caddal tikkitah taneh tan angoyte inkih yimiddi gara cal daffaneh loosisnan decennoh yaanama. Kinnim sabbatah kaddam catottaneh abi heneh hinnan maraha. Inni ke Cafar kakaksaay ke salaam biiro Cafar ummattah miga cala kul sali gadda keenih. Rakaakay akasayyo ke ayyuntino caagidah biiro UNICEF mecema bittoh iglaluk cattimakaay carira suka caddale ceeli dacaaralaay maaceeddi tacabileh yan 419 yakkeh yan ayyunta cadolak cokolu yaben. Adaaku barla dafukotu Idris Carab ukkattaatenno. Cafar rakaake akaysayyo ke ayyuntino biiro UNICEF mecema bittoh iglat cattimakaay carira sukuy barabarsale awdoodli geytintah taneh tan nutrition adxi maaceeddi tacabli taneh tan sayyohoy maali cokoluy aben. Caddale ceeli dacaarakaay maali cokolakah abeneh awdoodi kaadu koynaacitoh awdaay ceelibah awdaake tocah awda kinneh taninke maali cokolu keen abeneh ya kaadu inki barrahay malcinal fiikke 200 birr keen cayyokoy dacaar caddoluy 419 yakke marahay maali cokol abeneh nimit midgem. Caddale ceeli dacaarakaay barabarsale awdoodli geytintah taneh tan sayyoy maali cokolakah abeneh ya kaadu koy elle isxesseenin innalay maali cokolin habteh taneh tan Cafar rakaake akaysayyo ke ayyuntino caagidoh biiro ke UNICEF mecema bittoh igla abeneh habteh taneh tan maali cokoluy kul sali gadda keenih gacisnah ta cokol kaadu koy Ramadan addatneh abeneh sabbatahay maaceeddi tacabli taneh tan sayyo ke alaacahay maacoddan askamaneh aben maali cokol kinneh taniyanamay yasxessen. Lak cok neh yaceenim malcinal fiikke 200. Neh kah yaceenim urri maacidday. Aham ceelibahay kul sali gadda isinih gacisnah malcinal fiikke 200 beyneh. Daylu kaadu elle naskameh, elle gablusnah, elle nakmeh naacbenna neh barsiini. Aneh baahih yan marah kaadu kul sali gadda gacisnah. Daylu eddos kumaay edda kumaay kaadu gabul urud gabul baahak gede. Eddos kumaay. Ramadan uddurutneh yaceene yalli ke yassa gadda ay kul sali gadda keenih gacisnah. Ramadanala agiddakki massa gaddani tabtee min sabbatih yalli si yassa gadday gadda giha. Malcinal fiikke 200 neh yaceen. Daylo nabsi edda binnu fanne medde edda binnu. Lako neh yaceenimih gadda gacisnah naneh, neh elle yaceenimih aftuha caddok taneh taneh. Neh baaheh yan marahay gadda gacisnah nan wacdi inonti ke alaacah baaheni bagulla ke. Neh yaceenimih malcinal fiikke 200 taneh taneh. Wohuy gadda keenih gacisnah soom addatneh baaheenimih ya dirijitih. Gadda gacisnahay oson kakuk teenih yemeeteenimih kaadullaanakaay. Lak co neh baaheenimih gadda keenih gacisnah naneh baahtemi kak baaheenimih Samarak taneh taneh. Mece maacodde dagisa yeenih neh baaheeni. Inonti kaadu ullaali kaadu mece maacodde dak tayyeeni neh baaheeni. Mece maaco ken edde dagisnuhu wo ullaali kaadu mece maacodde daktuhu neh baaheeni. Sayyo biirohu wohu gadda gacsah neh baaheenimih gadda keenih gacsah. Caddale ceeli dacaaraay maali cokol elle abeneh yanil kaadu koy Cafar rakaake akaay maaliyah biiro awlisak yimeeteh tonnahay Cafar rakaake akaay maaliyah biiro koy baajet ke ikraaroh addataay taamitehan Fayyele Mihratli Gifta Kadir Rufaay caddale ceeli dacaaralaay abeneh maali cokol waksiisaakaay abeh yaabalaay elle caddoysah yan innalay. UNICEF nel taxessuute taneh taneh tan. Catotta taxessuute taneh taneh tan lak co ayyuntiin sayyo ke ayyuntiino biiro fanne xessugne. Awacdi kaaduku biiro awikkiduku nemeeteh caddale ceeli dacaar culleeh caddale ceeli dacaaral kaaduku sidii cawda elle gedsitak ucursnemi sidii cawdala kaaduku inki barrah nacimi malcinal fiikke 200 birri. Dacaaras kaha gersi dacaar dacortifan kaaduku gedak. Namaateh akkelakah nacenen ummatta kaaduku Ramadan addala kaddam ruffaddeyeenihi cundar nutrition abtah taneh tan catottak sugtehi cundar ruyu atun amma sanata kaddah yani ke bugut leh taneh taneh tan. Sooni bahabnah nan catotta kinnim sabbataha UNICEF gadda gacisnah. Daceeras kaha kaaduku herrebti gendan fanda herrebti lakal kaaduku teeru ke aman amma dacaaral tamannala taaminnan fanda kaaduku. Caddel Ceeli Dacara kaay Sayyo kee ayyuntino caagdah kutbeh bidoh kaay saqaalah tanih tan gifti madine Yusuf Mucammad elle tascasseh tan innalaay taxatoy akah abananam sidiica awda kinneh tanin kee taxato bahteh tanih tan Cafar kaakee kaay Sayyo kee ayyuntino caagidah biro kee UNICEF mecbettoh eglahay kulsal gadda gacisnah taxato akah abanan Sayyo kaaduk maaciddi itta cableh tanih tan Sayyo kinno koy keenih ceenih maalutoy isinni kee isinni daylohoy faddimteh tanih tan maacidday edde ak been gidih keenah been maacidda okol kinneh tanimi tascassem. Sidiica awdal ceenih. To sidiica awdalay kaaduk akah ceenimi maaciddi itta cableh tan cunda alaacaa kee bogutleh tan inontih ceenih. Laqcuk ceenimi malcinal fiikee koona booluy. Tonnaneh ceenih yanamay. Sidiica awdaka inaacitoy aftohay cilabaaha. To sidiica awdaneh ceenih kah ceenim kulli awdala baraabar salinna, bool kee moroto mugdaka kah yakke agbuh ceenih. Dacar caddoneh ceenih nin koota kaadulaniki afara bool taban kee sagaal yakke saymarahneh miklanay, saymarahneh miklintahay. Tonnaneh ceenih. Maya kala maaciddana gay keen edde dagisseh ceenih. Faddimtah tan caan tekkeki kaadu konkolaal tekkeki baraabar saleh tan maacodde daammeh ceenih. Urri milaa golli baahanah kee edde abanan kehi keenih ceenih. Ullaalih kaadulaniki tonna maacidda oo baraabar saleh tan maacidditte edde dagoonuhu bagutleh tanina koona da takmen faddimta biyaansi maacoy. To maacidda elle faddimtanala edde daamittah tehi edde Ramadaan kinni missabbataha kulli cadinaani woo koona da keenik tan kusehime biyaansi maaxiba woo 9 saacata lakummuy kaadu futre lakummuy kaadu woo xibaari kee woo kiffanat kaadu kakummu kahullahay tannaha. Tonna ledde tikkimeeninki keenih. Sayyo kee ayyuntino UNICEF hinkihi inni kee Dacar caddoh migaacala kulsali gedda keenih. Caddel Ceeli Dacara kaay caafiyat kutbeh bidoh saqaalah tanih tan gifti Faatuma Muusay elle tascasseh tan innalaay Dacar caddoloy dooreh sidiica awdalay nutrition itta cableh tanih tan Sayyohoy abanah maale okol kinneh tanin kee abanah maale okolut kaadukoy ta Sayyoy keenah abanah maale okolutoy isinni kee isinni daylohoy faddimtah tanih tan maacidda edde ahsita kaay edde ak been gidih kee isinni kee isinni daylohoy caafiyat geyoonuhoy keenah abanah maale okol kinneh tanin kee ta maale okol kaadukoy inki barrahay malcinal fiikee koona booluh burri keenih cayukoy Caddel Ceeli Dacara kaay sidiica awdalay abanih maale okol kinnukoy ta maale okoloy bahteh tanih tan Cafar kaakee kaay Sayyo kee ayyuntino caagidah biro kee UNICEF mecbettoh eglahay Dacar caddolinah beenan okolohoy kulsal gadda keenih gacisnanamay intem. Axato macnaha saymarah maacod itta cableh ceenih alaacaa kee bagul soolimi bagutleh ceenih aban axatoy. Xatab tan kaadulanaka UNICEF mecbettoh eglaa kee rakaakee ka Sayyo kee ayyuntino biro sita lixattimaka abaneh ceenih axatoy. Dacar caddolu sidiica awda keenih dooreh imetenih ceenih saacatay. Toh kaadulanaka maacod itta cableh ceenih alaaca macnaha nutrition itta cableh ceenih hurruk meeroyta kakabneh ceenih hurri biro ardaffesne sugne missabbataha. Woo meeroyta kugutabaka sidiica awda Dacar caddol dooreh Dacar miraxinu kedde gaxahaneh. Woo sidiica awda inaacitoh awda aftoha awda kee cilabaha awda dooreh. Tokkeli inka awdala bool kee soddon kee malcini inaacitoh awdalay cilabaha awdal bool kee morotomuy. Aftoha awdal kaadu bool kee moroton kee nama Sayyo xataanamay. Tokki kadata idacagbi kaadulana keddeeni carsah ceenih nagbiddeenih kaaduy. Tohomu macnah nutrition meeroyta kakabaka naharaka caafiyat balamiya mizgaba beenih ceenih saacata meeroyta kakabaka nutrition itta cabli maacod sinaleh ceenih alaaca mawa kellaha yahak meeroyta kakabeeni. To meeroyta macnah kaadu agabuku loolla beeni kutbella beenimi toh ugutabaka beenih missabbataha. Nagay caafiyatah ceenih dalay kadaltanah isi kaadu caafiyatah kahractanaha. Baraabar sali Cafar Sayyo macnah cabal sinnah maacod sinnah macnaha bagulal mango bagulal raba fankin beyta. Mango itta cabli macnaha oson daxarsittoh ummatta kinni missabbataha. Ayro haddal namma dakke aytik sidiica adda kame aytah tan Sayyo da tani missabbataha. Baritto keenih xawku elle edde antficimenin lah baritto keenih xawku. Ramadaan uddur kinni missabbataha barsalu keenih edde faddima durut mece saacat kee faddima ceen saacat keenih emete mete kaadu laqcoy. Axato kaadulanaka faddima ceen udduru faddima ceen saacat baahenimihi Sayyo kee ayyuntino biroy UNICEF hi kulsali gadda gacsa. Caddel Ceeli Dacara kaay maale okol akah beenan sidiica awda kinneh tanin kee sama sidiica awdal kaadukoy tama sidiica awdala beenih maale okolut kaadukoy inki barrahay malcinal fiikee koona booluh birri cayukoy Dacar caddoli afara bool taban kee sagaal takkeh tanih tan Sayyoh maale okol abeenih yanenin kee Dacar caddoli 3 milyanik daga yakkeh maale okol abeenih yanenimi Cafar kaakee kaay Sayyo kee ayyuntino caagidah birokoy geynan oyti yascassem. Qafarti bikne katatak sugte massakaddale toobukwe katatak sugten daagi amagetnek yaadeh daaguluk silluk sugtem Faaxuma Macara yoolek.